Bicara anu paling katuhu Kang Budi Dalton, beliau noroman Sunda anu paham karena masalah kujang tadi rencana bade ngaguar kujang ditilik tina filosofi sanes kanteng kalaresan oge nyandak kujang sering kru saparakanca ka dieu ka tengah-tengah urang silaturahmi dieu. Lajeng anu kadua Profesor Yakob Sumarjo, beliau guru besar di Universitas di Bandung. Lajeng anu katilu panginten kasapuhan urang sadayana Abah Dede di Panjalu, Karahayan Panjalu, Karahayan Pangawitan. Masing-masing narasumber nutos hadir di tengah-tengah urang ayeuna bade ngadugikeun tema-tema dinten ieu. Oge engke selaku panelis panginten ku Abah Dede sebagai di sambung. Mungkin kalau bisa dilihat lagi nanti Kang Dadan di situ saya garis merah. Maka dari itu kujang bukan untuk diperdebatkan, dipertanyakan atau dicari-cari, melainkan untuk dilakonkan. Jadi geus puguh ieu kudu prak sebetulnya. Nanging nya eta ari bahasa sepuh mah geuning ieu teh kudu dibanjar we, angger we anu dituruban keneh salit gitu. Gitu. Jadi Kang Daru betul sekali bahwa ini harus teraplikasikan. Tinggal siapa yang akan mengaplikasikan ini. Apabila kita memahami tadi Sunda teh anu ageng jeung sajabina, karena yang saya pahami sampai saat ini mungkin Sunda itu adalah sebuah ajaran yang nantinya akan diaplikasikan dalam bentuk perilaku. Maka dari itu di dalam konteks keseharian tiba-tiba si eta mah Batak tapi Nyunda, si eta mah Padang tapi Nyunda, si eta mah bule tapi Nyunda. Pada saat Anda bicara bahwa dia Nyunda, kira-kira apa yang telah kita lihat? Laku eta teh. Teu mungkin ujug-ujug ngalaku teh diajar heula. Tangtos aya hiji ajaran nu ngancik dina dirina nu sok disebat ka Sundaan, ka ancikan ajaran Sunda. Panginten kitu salit teh abdi nuhun. Pak Kodos, sadayana kepinanya. Mangga Pak Profesor. Terima kasih Pak. Gini Pak, kalau saya membaca itu pentagonal segitiga, segi lima dan sebagainya, itu nanti hubungannya dengan ekonomi primordialnya. Jadi cara berpikir ya, satu komunitas itu ternyata banyak dipengaruhi oleh lingkungan alamnya. Nah, lingkungan alam di Indonesia itu kan macam-macam. Ada yang pesisir, ada yang rimba raya, ya, Papua sebagainya itu manusia tidak berdaya menghadapi rimba raya. Dia harus hidup bagaimana? Itu nanti menentukan cara berpikirnya, yang cara berpikir kolektif yang kita sebut budaya. Kemudian ada orang-orang yang tinggalnya di dataran rendah, seperti di Jawa itu. Ya. Nah, itu juga menjawabnya beda dengan orang yang timbul hidupnya di perbukitan. Nah, orang perbukitan cenderungnya ya, mereka bertani berladang. Mereka kenal padi tadi sudah di Austronesia itu kenal padi. Nah, yang perbukitan seperti Minang, Bugis dan sebagainya ternyata menempuh cara ladang berbeda. Beda dengan yang di dataran rendah. Mereka itu bersawah. Inilah sebabnya nanti cara berpikir orang-orang sawah di mana-mana, misalnya orang Jawa, itu mirip dengan orang di Cina, dataran rendah Cina, mirip dengan Mesopotamia dengan Mesir. Jadi kalau kita mau bicarakan kebudayaan Mesir itu nanti banyak kesamaannya dengan yang ada di Jawa. Nah, kalau yang tadi ditanyakan yaitu di Meksiko dan sebagainya, mereka itu orang berbukit, itu mirip dengan orang-orang di Sunda, di Minang dan sebagainya, yaitu hidup dari perladangan. Kalau nggak salah mereka itu mengembangkan bukan padi tapi jagung. Nah, orang-orang perladangan itu orang-orang yang agak berbeda dengan orang sawah. Kalau orang sawah itu kan harus membuka hutan supaya bisa dibikin sawah. Ya. Untuk membuka hutan itu memerlukan tenaga yang tidak sedikit. Nah, inilah sebabnya nanti di masyarakat sawah ya, jumlah manusia itu menjadi penting.
makin luas sawahnya, makin besar produksinya. Tetapi juga ada bahayanya. Ya, jadi kalau makin luas sawahnya, pengaturan airnya juga makin sulit. Sampai sekarang pun orang bisa bacok-bacokan rebutan air. Nah untuk itu maka pengaturan sosialnya masyarakat seperti ini harus diperintah secara keras, otoriter. Jadi harus ada satu raja yang ditaati oleh seluruh wilayah yang begitu luas itu. Nah inilah sebabnya di Cina, di Mesir, di Jawa, ya, itu ada kecenderungan pemimpinan otoriter. Tapi nanti di Sunda dan sebagainya tidak mau otoriter, karena mereka selalu hidup dari kelompok-kelompok kecil. Tidak perlu, ya karena ini bukit-bukit, sehingga mereka kelompok-kelompok kecil, ya. Jadi ada kesatuan mandiri. Nah inilah sebabnya nanti variannya lebih banyak di lingkungan orang. Nah, jadi kecenderungannya nanti bahwa orang yang hidupnya dari tani, baik ladang maupun sawah, itu pola pikirnya selalu mengawinkan segala sesuatu. Mestinya orang Meksiko itu begitu, ya, mengawinkan segala sesuatu, harmoni. Ya. Tapi kenyataannya di situ kan dilakukan korban penyembelian. Ya. Nah, sekarang kita bertanya, korban penyembelian itu mana? Penyembelian itu, pembunuhan itu, ya, itu bisa kita kenali di masyarakat yang hidupnya dari meramu, Pak. Jadi kalau di Rimba Raya itu orang nggak bisa apa-apa, tinggal ngambil aja. Ya. Nah, orang-orang yang hidup dari sini, ya, juga yang di Nusa Tenggara Timur yang keras itu Pak, mencari itu susah sekali. Maka rezeki itu menjadi rebutan. Inilah sebabnya kalau saya mau hidup, dia harus nggak kebagian. Dia harus mati. Ya. Jadi kematian itu adalah syarat untuk hidup. Ya. Pola pikir ini nanti ada di mitosnya, ada di ya pengaturan kampungnya, pengaturan tempat ibadahnya dan sebagainya. Jadi nanti kita tidak cukup hanya melihat bendanya begini, mengapa tangganya jumlahnya sekian dan sebagainya, puncaknya ada begitu. Itu hubungannya nanti dengan ngatur kampungnya gitu Pak, ngatur seperti itu ya. Jadi itulah kebudayaan dalam arti luas. Nah ini yang sebenarnya sedang kita susun Pak, kita cari ya. Di Sunda itu gimana ya, makanya ini masukan banyak sekali, tadi saya senang sekali ini Pak, ini juga ada 3 lagi nyusup sebagainya itu. Wah ini Sunda ya. Hanya sekarang di mana dilakukannya kesundaannya itu. Tadi ada 3 ikat yang itu bedanya di mana pemakaian 3 ikat itu ya. 4 menjadi 3 ya, dan sebagainya. Itu di mitologinya juga ada Pak ya. Mitologi yang paling tua yang saya kenal itu dari karena kayak Badui ya. Jadi sebelum masa ada apa-apa ini yang ada tadi itu awang hubung-hubungan ya. Awang-awang hubung-hubungan. Nah dari awang-awang hubungan itu muncul 3 Batara. Yaitu Batara Kersa, Batara Kawasa, Batara Bima Mahakarana. 3 Batara itu menyatu menjadi Batara Tunggal. Dari Batara Tunggal itulah muncul segala sesuatu Pak. Jelas gitu bahwa seluruhnya itu ternyata bisa dibaca berdasarkan pola primordialnya tadi. Ya. Terima kasih Pak. Terima kasih. Ngaremeh dewe Pak, bangga. Tapi ulah lama teh banyak, Bos. Ngaremehna kieu ya. Jadi di kearifan lokal. Da urang teh ngobrol teh di kearifan lokal ya. Tah ieu kearifan lokal teh. Simkuring tadi nginum ti dieu tina awi ya. Ieu teh awitan. Tadi kasinggu, simkuring ti pangawitan. Terus tadi nyebatkeun Banten ti pangawitan ya. Di dieu nyatana urang Jawa Barat nu mana lain di barat cenah. Heuh eta teh barata ceuk teh. Jadi Batara lah kira-kira gitu ya. Kadinya tadi dikaomongkeun Batara Tunggal segala rupa kan kira-kira nu nunggalkeun. Ngan ayeuna simkuring tadi dibere saha nu mere ieu, mere kopi ka simkuring. Kopi kiran. Jang pibahaneun. Kopi kiran. Ya. Ulah cari cing wae. Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng siang, selamat siang. Yang saya hormati para pembicara senior saya Pak Yakob, lalu ini Kang Bunda Otote putrana Pak Setia, Dana Setia. Saya susah saha dulu urang sadaya, para kesepuhan, oke para wargi sadaya, para inohong anu kusim kuring tetiasa disebat Kang Herman khusus di Sukabumi. Saya berkomentarnya dari mana, tapi saya merasa memiliki sesuatu yang sangat berharga hari ini di tempat yang sederhana, dan saya perhatikan pembicaraan tadi. Sebetulnya yang kita bahas ini, betul saya harus menjawab, ada penanya orang muda tadi, dan ini penting. Setidaknya saya menggambarkan apa yang menjadi niat kami dari Duta Sawala yang selama ini menjalankan apa-apa yang menjadi pemikiran para kesepuhan, ada relevansinya atau sedikitnya mengena kepada apa yang dimaksud. Yang hadir hari ini banyak intelektual saya tahu dan pemerhati. Yang tadi kita bicarakan itu esensinya, itu dimensinya ideologis. Bicara Indonesia, berbicara asal-usul kita selama ini disuguhi Cinderella, disuguhi simbol-simbol yang lain. Kita tidak melihat lagi Indonesia. Bahkan menurut Profesor Sadu di dalam sebuah diskusi di mahasiswa Galuh, di mana saya sama-sama sebagai narasumber, Profesor itu harus saya hargai dan mengingatkan, hari ini kita dalam posisi terancam kehilangan ideologi. Jadi, nah ini lebihnya orang tua. Saya mengemban amanat menjalankan komitmen sebagai Duta Sawala, yaitu utusan yang menjalankan apa yang dimusyawarahkan oleh para olot. Jadi saya bukan apa-apa, hanya fasilitator yang kebetulan sisa-sisa kerja ada lebih sedikit ya, saya pertunjukkan atau saya perlihatkan untuk difasilitasi. Pak Yakob, kami terima kasih betul Bapak tekun mengawal. Ini roh bangsa, Bapak-bapak, yang kita bicarakan. Inilah asal-usul kita yang kemudian mengkristal menjadi satu rumusan yang disebut ideologi Pancasila. Indonesia itu tidak ujuk-ujuk. Bahkan jauh sebelumnya ada sebuah perjalanan, dan kita sudah memiliki kearifan lokal yang luar biasa. Moal ge Belanda ngajajah nepikeun ka 350 tahun. Namun di urang teu aya nanaon. Nah, yang sayangnya mungkin kita karena perkembangan. Jadi tujuan dari Pinton Ajen tadi Karancagean adalah sebuah gugahan dari para olot yang kebetulan direspon oleh kami, Kang Boni, Kang Cernan, Kang Opi, Ibu Ana, dan kawan-kawan, yang kami ambil dari pemikiran para orang tua itu. Jadi saya merasa sudah sebagian berhasil apa yang menjadi tujuan itu. Ketika hari ini ada sebuah dialog tentang kearifan lokal, tentang Indonesia, tentang kekayaan kita. Nah, jadi inilah memang saya berharap dari sini sebagai suatu energi yang bisa memberikan rekomendasi kembali kepada negara, kepada pemerintah, ya untuk kita kembali kepada jati diri kita. Itulah maksud kita dengan Pinton Ajen Karancagean. Tadi malam, sudah 2 malam ini Pak, kita disuguhi satu atraksi kesenian. Jadi Kang Budi setelah diskusi nanti ke siang kita terus wengi sugante abi gaduh
panggung di handap mal pinuh. Alhamdulillah pinuh kan. Ningali non Tarawangsa artis lagi ibu-ibu terus. Tapi menurut penghayatan saya yang namanya musik yang hanya 2 kawat itu ditambah kacapi mung 7 kawat, kita dibawa ke alam yang mana kamari jipeng kita kaya sebetulnya, tapi karena mungkin kita salah urus memanage ini semua potensi, rakyat kita masih sengsara. Sebetulnya kalau kita turun dari bandara masuk ke jalan tol, masuk Bogor terus Cianjur sampai ujung Jawa Barat, itu kekayaan yang luar biasa dan itu yang dicari oleh manusia di mancanegara. Hanya kenapa ini belum terlihat dan tidak dimanage secara baik. Dan jadi bapak-bapak, ibu-ibu, ada sebuah rekomendasi pasti ada akan lahir. Ini kristalnya nanti puncaknya di tanggal 1. Silakan Kang Budi. Nah ini saya juga terus soal kujang. Bahkan saya sangat luar biasa sampai bingung itu kujang ada yang ukuran hampir 3 meter. Tidak berani saya apa-apakan karena ada spontan yang punya Sinjang Reret mengirimkan sebagai apresiasi terhadap inisiatif ini sampai dalam bentuk kujang besar. Ini diminta oleh beberapa jenderal untuk di 30 berapalah batalion. Saya tidak kasih. Tapi hari ini saya bangga melihat para olot mengekspresikan dan saya hadiahkan. Dikirimkan dengan truk ka dieu tuh dacan di kukumah Kang Budi. Mangga we nyangakeun di mana nyimpen kedah kumaha. Kita akan berlanjut di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Anu dipika hormat para kasepuhan masyarakat adat, terkhusus tamu agung hari ini keluarga Ibu Sidik dan Teh Lepana, biar kedua generasi tahu, generasi yang ada tahu siapa Teh Lepana itu. Teh Lepana itu adalah keluarga besar dari Bung Karno, sebab beliau adalah menantu langsung dari Bung Karno. Syukur alhamdulillah kita sambut dengan baik dan tepuk tangan buat Teh Lepana mau Dewan Musyawarah Adat Kesepuhan Tatar Sunda atau yang disebut Baresan Olot. Itu adalah lembaga tempat bertemunya para ketua adat seluruh Tatar Sunda termasuk Banten. Ini sudah ke-2 tahunnya dan hari ini adalah ulang tahun yang kebetulan bertepatan dengan kebangkitan nasional, juga hari Kodam 3 Siliwangi, dan sekaligus karena di perjalanan sampai tanggal 2 ada 1 Juni yaitu lahirnya Pancasila. Kita juga peringati khusus dan temanya cukup bombastis sebab para olot agak gerah saat ini, merasa terancam kehilangan ideologis. Sehingga tema yang diangkat, saktikah Pancasila kita? Kalau Pancasila hilang, NKRI bisa bubar, kira-kira seperti ini. Silakan, mudah-mudahan ini bisa memberikan manfaat untuk kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Untuk yang sesi kedua ini telah hadir di tengah-tengah kita Kang Diki. Lebih tepatnya saya bacakan dalam buku hasil karyanya. Nama lengkap Diki Zainal Arifin atau lebih akrab dipanggil Kang Diki. Ada segitu Kang Dikinya. Lahir di Bandung tanggal 22 Maret 1968. Beliau ini adalah guru utama juga pendiri Lembaga Seni Bela Diri Hikmatul Iman Indonesia yang anggotanya tersebar di seluruh Indonesia. Aktivitas beliau sehari-hari pengisi acara di beberapa stasiun televisi seperti acara Mutiara Subuh di Antv, Sentuhan Kolbu di Trans TV dan lain-lain. Oh, ini juga pernah hadir di acara dunia lain ya Kang Diki ya. Anu kedua, ieu ti Kesepuhan Masyarakat Adat Selesawios Olot
jenengan Kang Nada, Kang Jajang Sanaga. Beliau adalah ketua adat Sanaga, lahir di Tasikmalaya tahun 72, yuswa 40 tahun. Cik itu pilih pada di awas langsung ku Kang Jajang geraya nyuk culuk galur mapai laratan. Beliau ngawian tadi hoyong diawaskeun. Nungtik talarik tinini aki ngajajah milangan kori. Hartosna mah panginten salakung. Beliau tetos ti alit di leuweung itu nya sareng masyarakat adat karena keadatan mah tos teu oleh deui we ieu mah ye. Janten aya paripawas aya lingih di kota mah teu betah saeuna teh. Resepna di kampung adat, di kampung-kampung di leuweung kitu nya Kang Jajang nya. Engke ku Kang Jajang didudikeun nya. Wasta lengkapna Eli Suryani NS, lahir di Tasikmalaya Mei tahun 1962. Profesi beliau adalah dosen di Fakultas Ilmu Budaya Universitas Pajajaran. Untuk mempersingkat waktu penginten dihaturanan Kang Diki anu ngawitan teguhan tema dinten ieu, lajeng anu kadua ti Ibu Elis, anu katilu dari perspektif adat ti Kang Jajang. Engke salajengna panginten urang aya acara dialog. Oh iya judul Ibu Elis Samprazan, sampurasun, sadayana para wargi anu alhamdulillah parantos tiasa sumping dina deui ieu. Simkuring pasta di Kisayana Arifin. Simkuring di dieu kapapancenan amanah perkawis manuskrip anu aya di Tatara Sunda. Tapi simkuring bade mintonkeun anu tebih kapengker. Anu satu acan manuskrip anu aya ti ayeuna aksara-aksara anu satu acan tah ku kituna simkuring ayeuna urang hiji-hiji urang talunti da kumargi urang Sunda mah gaduh opat nalusur naluntik nalar sareng nalipak. Janten upami nalusur urang salusur heula ka mana ieu teh asalna teh awalna teh sanadna teh kumaha kitu tah. Teras ditaluntik satos disalusur teh ditaluntik diteliti gitulah bahasa ayeuna mah diteliti taduikeun ka mana ieu teh gitu tah sareng kumaha teras jiga kumaha tah satos kitu nalar urang anu disada nalar urang anu bakal meta tah ku kituna tapi ulah maksakeun upami maksakeun bakal janten teu pararuguh kumargi kitu disebat kedah nalipak sing nalipak maneh sing tahu diri cik atuh ulah nyanyahoanan kitu tah lamun teu terang teh ulah maksa-maksa tah ayeuna mah seueur anu asal we kitu tah janten we bangsa urang teh beuki ka dieu sanes beuki rongkah beuki aheng sanes beuki maju tapi kalkah beuki mundur geuningan bangsa dengan anu lalebet ka urang anu ngacak-ngacak bangsa urang anu ngaguna sika dugikeun ka urang teh liang di mana-mana tah kumaha upami karuhun-karuhun urang ningali sapertos kieu ayeuna urang teh kitu tah jiga nama ngociak maratan langit ngajerit maratan jagat aya patula patali aya pakuat pakari pakait sekarang nu tadi didugikeun ku Kang Diki upami saderek sadayana akang cece teteh ayi kantos maos naskah-naskah Sunda Buhun bakal naon atuh tercengang teh olohok cenah bengong mata simeun olohok mata simeukeun ayeuna kieu naon sadayana kantos ngadangu aya nu disebat naon trias politika udinga trias politika eta teh urang meuni agul Montesquieu aya naon nu disebat legislatif eksekutif sareng yudikatif eleh tuh ku naskah Sunda Buhun kawon abad ke-16 tos aya disebatna tritangtu dibuana tilu unsur pemegang kekuasaan sami disebat Rama Prabu Rama Resi naon bentenna sareng ayeuna tos puguh acuanana tos puguh
Prabu kedah ngagurat batu, Resi kedah ngagurat cai, Rama kedah Rama kedah ngagurat lemah, Prabu ngagurat batu, Resi ngagurat cai. Aya hartosna masing-masing. Nah, cobi ayeuna kepemimpinan nu disebat dina bahasa Sunda nu kantos digarap oge dina dimuat dina pikiran rakyat, seratan simkuring disebat parigeing. Aduh, simkuring leueus ya. Geuning Sunda teh luhung, geuning Sunda teh agung. Nyatana bukti laratan kanyataan tos ngabijieulkeun hiji gelar wangsit kasebatkeun ieu putra seueur siwi Sunda. Khususna tos ku kapenak ku Kang Diki. Alhamdulillah kurang terus. Atuh nu kadua panginten simkuring ajrih atanapi ti Gusti kalayan ridho galih para ibu, para bapak, para saderek simkuring sadayana anu parantos riung mumpulung kerasa rurumpaheun dugi ka tepung lawung paamprok janghok di patempatan ieu. Simkuring tepih tina milari tanding angang tina milari lawan kumargi kitu hayu urang sasarangan nampi tabaruk manawi aya guna sareng mangpaatan sa mangkarna urang ti dieu. Seueur prasasti anu dipek-perekan, seueur prasasti anu namanya kapenak bade di Pulasara enjingna teu aya, seueur prasasti namanya kapenak tiba-tiba diuruk jadi imah. Urang boga perda budaya hasil karya Pak Eka tahun 2002 anu ngajamin sastra, sejarah, nilai dan situs. Ayeuna ti 2002 ayeuna 2012 10 tahun 10 tahun tak aya upaya pamarentah. Ayana acara ieu eueuh duit ti pamarentah. Mun abdi sok nganggo kaos mah hidup adalah udunan. Ya. Hidup adalah udunan. Abdi terinspirasi oleh kalimat pendiri bangsa. Ia berdikari mandiri, mandiri secara ekonomi, mandiri secara politik, mandiri secara budaya. Abdi nuju diajar mandiri secara budaya, sareng mandiri malak tangkal, hidupnya adalah udunan. Iya, dengan kemandirian orang bisa lagi ngadama kenang pencah on the street, wali kota rek datang, Kang sama wali kota pada datang, wartosen kenang pencana aliman ditongtong ku pawali. Oh manfaat. Abdi kamari ngayakeun ulang pabaru Sunda, punten. Nyambung sareng Kang Diki tadi, urang gaduh tanggal. Naha ari pabaru Cina kabeh nyaho. Gong si pacai kabeh gong si pacoy. Tapi pada saat anu ngaranna kala Sunda, kalender pangkolotna salam dunia Kang Dikinya. Kalender paling akurat salam dunia. Eueuh nu ngarayakeun. Abdi ngarayakeun alhamdulillah tos 12 tahun. Kamari alhamdulillah ageng ngayakeun acarana Pak Gubernur bade dongkap. Bid'ah Pak, jadi Bapak bid'ah datang ke acara abdi.